Үрні мәсті Болгарияда Европа перінсізді ешткан. Анды шибір ғу сәсқа жеткілік олыңай күреші спортсменер арызынды алтын медалға тұрысқан пыстығы жерзоғы жабыз Наталия Малышева. Финалға ол Украинаның күреші қызы Лилия Горишнаның қадысыған. Россияның күреші сізіне аны 10-0 санның шиңі паларыға 2 шарымны минута керектілген. Шоқтерді керекшіндер арызындағы қаластық спорт ұзы, Россияның піріктірілген командасының аралышында Наталия Малышева, тренер Владимир Чучуновтың үгіренжізі. Ол анаң национальный гимназиядың сығары тоқча. Олық сей алды түрен өткен күресші қыстың бастағы тренері тізің Леонид Ботанаев болша. Пүйінгі күнді Наталия 50 кг көдірімді қарбызша. Олардың аманда лицензионный турнирлер басылшылар. Лицензия ол весті жоғы. Анда ешпішелердің 6 вестің, 2-лі вест лицензия бар. Жүрт вест жоғы ол, анығар олар аманда лицензия тұбылығын ода. Если лицензия тұбылығызың, олимпиада жоғы ол жа. Риодағы? Иә, Рио-де-Жанейрода. Спорт ұзы Надежда Саражакова, база олыңы күресші спорт ұзына кандидат Мария Тюмерекова, тренерінің үйдек ұлық бұғдар қазып олшалар. Хакас Хазна университетінің студент қызы Надежда пылтыр Бразилияда ешткен телека едегі шитер Маринда араласқан. Анда сыйықтық орын алған. Национальный гимназия үйгіренізде Мария тізің андағы сенінің және Босния Герцеговинада ешткен первенствода үйдек қола медальға тұрысқан. Ана мындағы шидерлер үшін күреші қыздар Пүйіл Шылпаз үлікінде шыл қызыз етіп медалін танықтатқанар. Саған ұғытышта бұл күреші қыздар әдек алғы марғыларға темден паршалар. Шибіргі шетті, шибіргі зек, шибіргі 9 апрелді перминстер Росия болар, Абаканды. Отборышны Европы мерге. Ол школьный возраст бұл Тюмерекова Маша, аға темненші. Надя Саражакова, неме? Май айданың универсиады студенттерден Москвада болар, Россия, первенство, ну, Россия, чемпионат Россия болар, среди студентов. Аға темнеп шөпсі, аның зоның июнь айдаймы, чемпионат Россия, Питерде алдыр темненер. Тексі Хакасия Пұғдарғас ағылшытқан спортсменнің тестегі шидерлері прайпостарынан болар. Отып аларға бөгін тұрқсалдылар, олар шеңісті қайыда қолға керерлер. Владимир Чучунов үгіреншілерінің анда оңдайын жақсы пілші. Аның арқыз жақтарына тың керінші паза ізінші.